Yeah, into breaking news pali nkuluwina pano akuti iyeyo adayamba nawo ndi Bakili Muluzi TV chakuyiyambitsa nawo koma pakatali pano khala ngati zayambana kaya zatani ndi iyeyo waganiza zongoying'alula komanso kutumiza zithunzi za Bakili Muluzi TV kuti muno wake ndi ndani amene amapanga tintilili. Yes, and anyway guys, thank you so much. Mungu khala pomwepo ndithu inuyo muonere chilichonse nde mukhulupirira kaya simukhulupirira kaya ndizoona kaya ndizaboza koma kuti mkulu ameneyo actually anayamba nawo Bakili Muluzi TV ndipo akudzimudziwa bwino pene makhala ndipo munthu wake nda amene yuyu chithunzi chake chimene. Okay guys, pepani munthu ine ndi ndangothawira muka meeting kena kake chifukwa kuti ndinalonjeza za 7 koloko kuti ndifuna ndiyankhule nkhani zimene napanga post I think around 11 a.m. Ndenda ngothawa kuti ndikwanirise lonjezo ndili kwina kwake. Yeah, so ngati ndikumveka mundiuza kuti ndikumveka bwinobwino. Ngati ndikumveka mundiuza kuti ndikumveka. Ndapanga post mamawa yokhuzana ndi mnyamata wina amene ali behind Bakili Muluzi TV. Okay, yeah, okay, ndikumveka. Yeah, so mwina anthu ena akakufunsa, ena mwina akunena kuti ndizaboza, chani, stunt, ine simpanga nawo za stunt. Imene just stunt. Ine ndi James Makopa. Ena amadziwa kuti ndine JCM chifukwa cha James C. Makopa. Ndiye sindikhala muchigoba yayi. Olo nthawi imeneyo tili kujeni DPP ili ku opposition, MCP kulamulira, ndikafuna kulemba maposta anga ndi malemba chifukwa ine sindikhala kuchigoba. I'm a free man. Yeah, so kwambiri chimene ndabwerera panopa ndi nkhani ya Bakili Muluzi TV. Wa Bakili Muluzi TV dzulo anapanga post video yake kwa amene mmasatira that channel mwina munamvera zimene anayankhula. Komanso nafika umene kwako ndifuna ndibwere ndi background ya ine ndi Bakili Muluzi TV. Ma issues ena mwina sindimayankhula straight chifukwa chonena kuti nkhani zili ku court, komabe ndi yesisabe kuyankhula kuti mutole chimene ndifuna kutanthauza. Nali mchaka cha 2022 mene nakumana ndi mnyamata amene uja nampanga post uja kuti ndizikumana naye. Ineyo ndinkakonda kumvera kwambiri zimene amayika yoja pa Facebook, pa YouTube. Ndiye amayika nthawi zina mahistory. Ndiye ineyo mahistory wankandisangalatsa. By then naye ndikugwira ntchito ku media house inake, sindichulanso media house yo mulilongo muno. Ndiye zinapezeka kunena kuti ndinalumikizana naye nkulucha. Namuza kuti ndimafuna mahistory akowa ndizitenga ndizapanga present pa TV olo pa radio mwanjira ina. Zingotenga that history. Chifukwa history imene amayankhula yoja zambiri zija ndizoona ndithu. Chifukwa pali zina zimene ndakhala ndikumapanga verify malo ena kuona kuti zimene akuyankhula zinzoona. So chidwi changa kwambiri chinali ku history. Ndiye kunazopezeka kunena kuti nditalumikizana naye anandiuza kunena kuti content yake sangalole kuti tiziyitenga tizikayika pa TV kapena pa radio.
ndiye kunapeza onena kuti anandiuza onena kuti koma ngati ukufuna kuti mwina tithamagwirira ntchito limodzi nzotheka, chifukwa chonena kuti tili ndi malingaliro onena kuti kusogolo kuno tizakhale ndi TV yathu. Ndiye namuza kuti no problem, ngati mukunena kuti mufuna muzakhale ndi TV zapopo. Tinamba kucheza ndi munthu uja, kumacheza kufikira nthawi imene anandiuza onena kuti tikumane mu Lilongwe, chifukwa chonena kuti afuna tipange office ma studio mu Lilongwe. Ndinakumana naye, nditakumana naye tinatengana, tinapita kumene tinapanga office cha ku area 3 uko ufupi ndi kwa amene mukuziwako ku Lilongwe, kumene kuli bank ya FDH inayang'anizana ndi NBS. Pasogolo pake paja pali filling station, and the other side kuli building ina yake upstairs ina yake, pansi pa pali Zero Graphics. Office yathu inali kumene kuja, ine ndi mkulu amene uja. Tinamba panga ma studios. Kwa ena amene mwina anthu amene yoyo munkasatiranso Bakili Muluzi TV, nkhope imene mukuiona apa pa imene ikuyankhulayi munkayionanso pa Bakili Muluzi TV. Ndinagwira nayo ntchito bwino kwambiri kufikira nthawi imene anazasiyano kupanga za history, nkuyamba kupanga attack anthu ngati ma politicians, anthu ena oti si ma politicians. Ndiye ine chifukwa choti pamene pajapo ndimakonda kupanga ma program anga, kupanga present bwinobwino ma program anga, nkhope yanga chani voice yanga yomweyi, ndinamuuza kunena kuti ase izi zizambikasi ine paipa pajapo anthu amandiziwa ndineyo, ndiye moyo wanga uthokhala pa chiopsezo. Ndiye nkhani meja sitinamvane bwinobwino yayi, so ine ndinaganiza kuti ndiyisiye Bakili Muluzi TV chifukwa chokuti anthu amandiona ineyo. Ndiye ndinasiya Bakili Muluzi TV kuja. That was 2022 yomweyo. In fact kukumana nakuma 2021, 2022, 2023 nasiya mu January, February, March, April, nasiya mu April 2023. Now chifukwa panali content ina imene ine ndimayika pamene pajapo ya ineyo amene amandiona anthu ena mpaka pano ena sakhulupirira onena kuti Bakili Muluziyo si ineyo, ena maona bengati ndi ineyo, koma zona zake nzona kuti ndinkangogwira naye ntchito. Now zitatha zonsezo ndinangodabwa kuti ndamba kulandira mafoni achilendo kwambiri, anthu ena owaziwa, ena analatola nkhani azinzathu, sindiachula mayina awo chifukwa chifukwa chongowasungira ulemu. That is, anandiyimbira unena kuti pali mkulu wina kwa ku Rwanda akukufuna. Ngati mukumbukira kwa amene masatira Bakili Muluzi 2023 anazavuta kwambiri mnyamata ameneyu, zina lake ndi Haswell. Anazavuta kukamba nkhani za mablu ndi maruandizi chanchani zindizi. Ndiye anazachula anthu ena ake ali kumalawi konkuno. Ndiye atachula anthu amene aja anadusira mwatola nkhani ena nkundipeza ineyo kumandiyimbira mafoni. Apa ali mkulu wina akafuna kumane naye wa ku Rwanda. I called Haswell unena kuti ase pali munthu wina wake uyu akufuna kuti ndikumane naye koma ndi Rwandese. Haswell ananena kuti usakumane nawo, anthu amene ndi oyipa akupangira poison chan. Nazisiya namba upanga igiroma calls anthu aja. Later on nazapezeka kuti ndapita ku Blantyre ndimakagwira ntchito. Ndili ku Blantyre kunabwera polisi kuzandimanga. Sana nduze chimene andimangira mpaka nanapita ku polisi kuyenera, nagona kuyenera. Nachoka mamawa around 4 AM kunditenga ku Blantyre kumapita nane ku Lilongwe. Nabwera ku Lilongwe kuno naponyedwa msero. Kuno ndi kumene ndinadziwa kunena kuti andimanga chifukwa cha Bakili Muluzi TV. Now
atandifunsa mafunso nanena kuti ineyo sina wabakiri mulusi TV, koma nthawi yake nagwirako naye ntchito koma ndinasiya kale kwambiri. Ndiye poti nkhani za polisi anali kuti apangidwa influence ndi ma politicians, anandikakamirabe koma ataziwa chilungamo kuti sineyo. Ndiye muthawerenga kunena kuti nasiya kugwira ndi bakiri mulusi 2023 April, anazanimanga October 2023 yomweyo. Ndiye kuti zili ngati nthawi yake nagwiraponso ntchito media house ina yake ku Blantyre. Ndiye zili ngati kuti ndimagwira ntchito ku media house ndiye ndasiya, ndiye munthu wina wa ku media house uja wapalamula apolisi nkuzanimanga ine. Ndi zimene zinachitika ndi ku Bakiri Mulusi TV. Ndinafotokoza anthu aja anaziwa kunena kuti amangadi munthu olakwika chifukwa kuti ndili mkati mwa apolisi, Haswell anatulusanso ma audios onena kuti mwamanga olakwika. Ndiye kunapezeka kunena kuti anandikakamirabe mpaka na pa court natuluka. Ndiye mwina imene tisireka ipo mwepo ndibwere nonso pano ku video kuti mwina zilumikizane bwino. Kufika ku video imene watulusa dzulo Haswell, imene yandipangisa kuti mwina ndifike pompanga expose. Ndizonena kuti dzulo Haswell watulusa audio kunena kuti pali anthu ena ankanamiza anthu kumabera anthu kuti iwo ndi Bakiri Mulusi TV mpaka anamangidwa nazo. So ine chimene chandikuyitsa ndi chimene chocho kunena kuti ndinkawa anamiza anthu kunena kuti ine ndine wa Bakiri Mulusi TV nkumawabera anthu aja muzina la Bakiri Mulusi TV mpaka ndinamangidwa nazo. Ndiye ndinamuyankhula Haswell dzulo. After that video namuyankhula, napanga konzata anthu ena akuluakulu aku chipani cha DPP kunena kuti akuluakulu pali munthu uyu wapanga izizizi, anandipasa advice yona kuti muyankhule ku inbox. Ndinamuyankhula ku inbox kuti ase wapanga post izizizi kutanthauza chani, kwapeza kunena kuti iye uja sana ndiyankhe. Lero mama wanso ndamuyankhula sana ndiyankhe. So ine naona ngati kuti ndi chipongwe kwa ineyo. So amene ndinamangidwayo ndine, ndiye ndipezeke kunena kuti ine ndamene ndinkanamiza anthu kuti ndine Bakiri Mulusi TV kuti mpaka ndinamangidwa nazo. That issue sinandisangalase, ndi chifukwa chake ndinapanga post. Mwina anthu ena amanena zambirimbiri kunena kuti ndi stunt, image si stunt, ziwenje nzona zenizeni. That one ndi amene ali behind Bakiri Mulusi TV, ndi mwini wake weni wa Bakiri Mulusi TV, ndi amene amayankhula zonse zija. Koma ndibwerere mbuyo pang'ono, mu post yanga ndanena kunena kuti iye uja ankauza anthu kunena kuti ine ndikunamiza ankauza anthu kunena kuti anthu aja ndisamulule kunena kuti ndi iyeyo, of which ine ndansungira kwambiri ulemu nthawi yake yayitali. Chinali chomvetsa chisoni kwambiri, very unfortunate kunena kuti azikamba kunena kuti ine ndimanamiza wanthu pamene ine sinapangepo claim siku limodzi kunena kuti ine ndine wa Bakiri Mulusi TV. Sinafikepo poyera kunena kuti ine ndi wa Bakiri Mulusi. Even palibe munthu amene angabwere poyera ndikunena kuti ine, palibe munthu amene angabwere poyera nkunena kuti ine ndinamuuzapo kuti ndine wa Bakiri Mulusi TV. Ndipo palibe munthu amene angabwere poyera nkunena kuti anandipasako drama ine, kuti palibe munthu amene angabwere poyera kunena kuti anatenga drama yake nkundipasa ineyo chifukwa kuti ndinamuuza kuti ndine wa Bakiri Mulusi TV. So sorry kuti anthu ena akundiyankhulisa chifukwa kuti ndikuthamangira pa meeting iso ina ndiye pepani mwina muzoona ngati ndikujejema chifukwa kuti ndikupanganso attend zinthu zina. Pali anthu ambiri amene anatengapo gawo pa nthawi imene ichayo
kuti zifike pamene zafika lero pa kuti iye uja apezeke kuti sinampange sinamuulule sinayankhule china chilichonse chokhuza iye uja. Ndipo akamayankhula kunena kuti ine ndimanamiza anthu kunena kuti ndine wabakiri Muluzi TV kuti ndizabera mpaka nanamangidwa nazo. I think ukangokhala munthu kuti munthu ndovuta, munthu alibe pabwino. Chifukwa chokuti ndinali ndi ufulu wonse otha kumubweresa poyera iye uja kunena kuti ndi uyu ine musanimange. Ndadusa mu zinthu zonena kuti mwina kuti ndiziyamba fotokoza apapa, mwina anthu ena ake sangandimvesese. Ndipo anthu ena ake mwina ndimayenda ineyo kumabwera mu Lilongwe muno mwanjenjenje. Nachoka mu Lilongwe muno chifukwa ineyo I was based in Lilongwe. Nachoka mu Lilongwe muno mokakhala ku Blantyre chifukwa chothawa magayiz a MCP. Lawyer atandiuza nena kuti magayiz awawa achikangawawa ndi anthu oyipa, kuli bwino utani usunthe ukakhale kutali. Nachoka ineyo kunoko nsakufuna kuchoka ku Lilongwe kuno kakhala olo ndikamabwera ku Lilongwe kuno zamanga ripoti ku court olo ku police bureau yanga ndimayenda mwacheucheu chifukwa cha mkulu ameneyo. Ndinali ndi ufulu wonse ofuna kuti ndikanatha kumbweresa poyera kuti ine nsamazunzike munthu uyuyu ndi amene anapanga izi. Nawo lelolo akukayankhula zinthu zimene mwina sizikuperekabe tanthauzo ku moyo wanga. Ndinaluza zinthu zanga zambiri, ndinaluza katundu wanga mwina over 6 million chakuti. Pamene ndikunena pano ndilibe even qualification document ina iliyonse zili manja mwa polisi chifukwa chongofuna kupanga kusama legacy ya munthu amene uja. So it's very unfortunate kuti lelolo amakayankhula zimene zichazi. Pali anthu ena ake anandiuza ineyo kunena kuti ndisamutchule. Ndipo I regret kunena kuti mwinanso ineyo ndikanangoulula nthawi yomweyo kunena kuti ndi uyuyu munthu wake. Ndikanadziwa kunena kuti munthu nthawi inaka azabwera kunditembenukira kumayankhulaso zinthu zopepera, mwina nthawi yomweyo nkanatha kumutchula. Now anthu ena akunena nthawi yonseyo nali kuti sindikanatchula nthawi imeneyo panalibe chifukwa chonditchulire chifukwa sinayambane naye china chilichonse, nangosiya ntchitoyo kumeneko nkumapanga zanga. So ngati ananimanga ineyo sindikanabweranso poyera nkumanena kuti mwakuti nawo apapa ndatchula kunena kuti munthu ndi ameneyo chifukwa wandipanga provoke. Okay, pala anthu akuluakulu ena ake oti mwina pano pasindingamatchule mayina awo akuchipani cha DPP amene apanga support even moyo wanga wa ineyo kuti ukhale bwino. Iye uja sakuoneka, koma ine ndikusunga iye ujayo kunena kuti ndi uyu munthu wake ndikumanziwa kuti ndi uyu, koma ineyo kumansunga. Now lelolo kumakayankhula kuti chani akuti ine ndimabera anthu muzina la Bakiri Muluzi TV kufika kuti ndinamangidwa nazo. Ndiye inenso nane ndangofuna kuti mwina anthu amudziwa wabakiri Muluziyo sinanga ife tikamakanama kunjaku azizwa kuti wabakiri Muluzi tinamuona pa social media. Ndiye ine ndambweresa poyera kuti anthu mumuziwe kuti ndi uyu, kuti winanso asamakunamizeni kuti wabakiri Muluzi ndi uti, muzimuziwa kuti ndi ameneyo. His name is Haswell. So akakhala kuti akupitirizabe kundipanga attack ndiye yankhula zina zambiri posa pamene papa. My brother Haswell, ndimacheza nawe bwino koma mwina apapa kucheza kwa siya, koma ndikuuze kuti nakuti uzikhala bwino ndi anthu. Pali anthu ena ake even ukupanga target mwina akuluakulu enanso aku DPP ma officials sindatchula mayina awo, koma next time nzanena kunena kuti umapanga zinthu zopanga target wakuti ndi wakuti. Koma you have to know kunena kuti anthu amene ajawa ndi amene akhala kukuthandiza. I told you last week kunena kuti uchose ma videos ena anthu ena amene okwapanga attack chifukwa anthu amene onda amene atha kukuthandiza. I'm glad kuti unachosa unandimvera, koma ndifuna ndikuuze nonena kuti ukamakhala uzikhala bwino ndi anthu chifukwa chonena kuti si wonse amene utha kulimbana nawo kuti iweyo zinthu zako zikuyendera, chifukwa pali anthu ambiri amene uli nawo zifukwa iweyo. Even ame yonse ija uli nayo zifukwa iweyo.
polisi ulinayo zifukwa mapanga atake even polisi yonse anthu onena kuti ena mwina sosezi wakhuza wasokoneza mabanja anthu wasokoneza ntchito za anthu wamangisa anthu ena kuti mwina ndi osalakwa zonsezo ine ndimakhala phe osayankhula china chilichonse komano pomanena kunena kuti ine ndimanamiza anthu kuti ndizidya ndrama muzina la BMTV ase paipo walakwisa kwambiri palibe munthu amene angabwere poyera kunena kuti anandipasa ndrama ine ntamuzo nena kuti ndine wa Bakili Muluzi TV never palibenso munthu wina amene angabwereso kupangaso claim kunena kuti ine namuza kuti ndine wa Bakili Muluzi TV anthu ena amanena kuti ndine wa Bakili Muluzi TV chifukwa kuti ankandiona ndikugwira nawe ntchito by then now ndikuona ngati kuti chibwana chimene umapangacho nthawi zina zake uzipanga komweko osati ndi ine okay ine sindibisa nkhope yanga ine sindibisa account yanga dzina langa mwana wabadwa dzina limene napasidwa ndi limene lili limene mayuza pamene papa ankhale MCP cha ni maibaya kumalemba maposti pamene papa sindimaopa kanthu iweyo uli kuchigoba mwina lero anthu akudziwa kuti ndi ndani koma uzikhala bwino ndi anthu next video kangupangaso za chibwana ndibwera ndi yankhulaso zambirimbiri zimene mwina suyembekezera kuti ndiziyankhula chifukwa kuti onse amene umapanga target onse amene umapanga attack ndikuwaziwa ndipo amenenso amakutuma ndikuwaziwa onsewo ndikuthekeranso kokumana nawo ndikufotokozaso bwinobwino satane zokhuza iweyo ndipipita ngoyina kumene umandiuza kuti chani I say uzikhala bwino ndi anthu sindiyankhula zambiri koma undiyankhe ngati ungayankhe video imene iyi ndiye tionananso next round for today mwina tisiyire pompo nitawakananso nthawi yanga apa yava chifukwa napanga target 30 minutes ndikwasa 4 minutes ndiwena ndikapezeke mu zinthu zina ndiye guys usiku wabwino ndikukhulupirira kuti mwina mwamvesesa chimene ndapangira zimenezi zinandinyasa anthu ena ayankhula zambirimbiri pa social media kunena kuti bwanji osakambirana kumbali I tried kuti ndiyankhulane naye kumbali sanafune kuziona kaya kuti udolo kwambiri so ife si madolo ya dolo ndinuyo koma udolo muziwa unena kuti khala bwino ndi anthu ndikofunika khala bwino ndi anthu ndikofunika ise so thank you have a blessed night zikomonso kwanonse amene simunakhalanso pano kuonera live imeneyi pamene simunamvepo imene ndisoka lanu koma mawu anga ndikhulupirira amamveka bwinobwino ya ndiye zikomo kwambiri